за номером 44 на право дорожки выступает Ганижев Мусо, также представляет Республику Ингушетия. Eclipse, а? That's Eclipse, Mitsubishi Eclipse motor. Зелёный.